Bueno, gente, acá nos van a contar un poquito más sobre las fiestas y sobre qué actividades realizan en estas fiestas. Bueno, en la realización de las principales fiestas del municipio de Abriaquí se realizan desfiles, exposiciones, mercados campesinos, se hacen eventos culturales, se hacen representaciones teatrales, hay concursos o festivales musicales,